ding sawt in, huih hi lang hiauhiau. Khua hong sawt in, huih hi lang hiauhiau. Mai kha ko lawmta mi nih le thum khawng cia kithutuakin mi kisil dik kua hong kuan ta deuh hi cih le kingaihtuah khol lo. A lui pen a snil luai veo. Khua a ni ci a lui khawng a bok kang ci khawng. Kisil di ten lui a gamla zaw khawng a nai uh na ci khawng mah ci. Kap gige nga hi lele si ngei lo. Bang ahi di, ei kei le bang ka hi di, kei bang hi ta leng, ei kei le thil bang hi ta leng maw, bang ahi di. Piala ci mai mai lo di. Hi lo, hi lo, hi lo. Ka lah melma khuai bang hangin tun le zua le lenpih vualte. Ole, Lamka Horn entute tengteng na vek un ah cibai. Tuni-in ah inn leng i ci diam ah Lamka Horn ah inn leng hoih tak khat i nei a. Amah hi i muh mai in le hi a na thei i om ding a, a na thei nai lo bang leng om ding ah i kigingta. A koi a bang hi leh tuni-in ah amah hihna le a siamna bangci bang mi hiam cih hi i pholak khiat sawm i hi. Bangci dan hiam lam ah i kisukla nopziak lam hi zaw lo in ah, i hici bang i gam sungah talent nei om ahi maw cih hi i phawk theih nading a, hiai bang program tuni a sai sawm i hi cih hi i gen masa ahi. Ole, a masa penpen in ah, i tuni a i guest i ci diam ah Lamka Horn in ah inn leng i neih hi, i kua hi hiam cih theih nading in ah nidang a la a na kithang mahmah Khial in ka na si ta cih la hi i hon sa ding in ah amah hun i pia masa ding a, tua zawh ciang in ah i hiai la pen kua phuah hi a, kua na na sa cihte hi gen to ding i hi. Huai ding in ah hun i pia masa ding, a min le gen nai lo ding i hi. Leitung pahna ka zon lai-in pahna himhim ka mu lo. Nun in nuam e ci-a ka len lai-in khial in ka na si ta. Sawt a daih lo lua e, lei pahnate a tawpna sihna le lungngaihna lel. Van pahna bukim sih khamuanna thuguk Jesu kiangah om zuan in. Khuavel in a phawk loh mite na deih lo khialhna sal a tangte ding. Suahtakna dan Topa na khen ta Kalvari mual tungah sawt a daih lo lua e, lei pahnate a tawpna sihna le lungngaihna lel. Van pahna bukim sih khamuanna thuguk Jesu kiangah om zuan in. Siam lua tel, siam lua tel. Tua Khial in ka na si ta cih la na zak tawh kiton in ah, hiai la koi hang kipan a le ka za kha ngei mah ve na ci mai thei a. Heutupa tua pastor hi ta H Biakson in a na sak ahi a, a phuaktupa hiah ka kianga tu ahi. Amah phuah ahi cih hi ka hon gen ahi. Ahih leh na min in kon sam kha dek a. Entute na maw. Ken gen mai na, entute na a hon theih nading un ah na min a tawnin non gen hia zaw ka thei kei. Na min na ut dan dan in a mi hon sap dan tangpi na ci le poi lo, na hon gen dia, na innkuan le na khuasakna banah na omna khua bang ahih kei leh tua na omna lel bang na ut leh maw, nang gen nopna tantan gen dingin ah hun i pia ahi. Kipahhuai a, tu-in ah Lamka Horn deihsakna zarin ah mi khenkhat dan ah lasiam le bang hiam hi kei mah leng i tam lo cik ka na sak khakte tungtawnin ah houlim thei ding a om a. Kipahhuai ka sa masa in ah, heutupa tungah kipahthu kon gen hi hen lan. Ka min ahih leh Ginmuan Siam Valte ahi a. Ka pa ahih leh a om nawn kei, hon sihsan ta a, V. Kai Za Sum ahi a, ka nu ahih leh hon dampih lai a. Unau pasal nga lakah a nautum pen ka hi a. Sanggam numei upa pen khat ka nei uh a. Kei hi a khuaminthang mahmah khat, Kangkap khuami, Kangkap khua a piang ka hi a. Tu le ni in ah ahih leh Kanan Veng, New Lamka ka om a, innkuan zi le ta tawh khuasa lel ka hi. Awle. Ai le kipahhuai mahmah U Siam. Show a nong tel theih ziakin ah, tu in ah kicibai phing ni le. I dam theih nadingin ah tui a poimawh a, tui le dawn ni. Maw, tui hon dawn pan aw, zo ciang ken kon dawn di. Tui hi na na dawn tam deuh ahi, dam theihna. Hinna tui ahi. Hinna tui siang ahi. Le kon dawn dia. Tu le lai hi Kanan Veng a om, innkuante tawh, zi le tate tawh om ahi a. Dena la hon sak tungtawn a kipat le tuan gen tungtawn a kipat ahi. Amah hi songwriter banah lasa mi ahi cih ciangtakin i thei ta. Ai le U Siam, tuni hiai a interview dia na hong pai mai na maw. Na hun zat dan, zingkal bang, bangci na hun non zang a, hiai mun a ding kisakkholhna bangci bang in na hon nei a, ciang pai tawm na hi a, na hun zat dan maw. Hun zat dan cu cipi a gen luat di om kei lele. Zingkal tho in. Zang i hi ciang maw gen teitei ngai a. Na zan in ah i tanaute ci ni, molopna ka va tel a. Gim sim khai diam a ka tho hak sim a. Ci-in ah tho phet kihaihna an ne. Ci khawng a hun zang to in ah, tu lai khat nasep di vang sim hi ciang in ah cia. An ne zo cia kihah vel in hiai dia kisakhawl sim. Ci dan deuh cu hun zang kei ve. Aw, na mai bang hon phiat in an khawng bang hon ne maw. Kuang bangzah na gai a tu zingkal in? Tam kei, kuang khat khawng. Kuang khat maw. Awle, awle. Ai le, i cia kon et leh na mel bang hoih sim heuhau in cing. Na pan cu na om nawn loh san na cia. Ai le nang kitheih dan in na maw. Na nu hia na sut, na pa hia na sut maw. Huai zawh, i hiai ka hon dot kawm in ah na mel le ahi a, bang khat lasakna tawh kisai bang kei le la phuah khawng bang a leng maw. Na background a huci bang, si a na zam hia bang i ci gen a hiaite kha i khangsawn khangsawn a ciang a pai na hi uh hia maw. Hiai pen sau lo non gen diam. Ka mel ahi i ka pa sun hon ci uh a maw. Hon sim nei cu. La tawh kisai na hih leh i ko unau hi ci mai ni la lam a na pai vek sim ka hi uh a. Ka sanggamte ka tunga mi nih bang la phuak mi le a om a. Pathian la khawng, gospel la khawng a phuak uh a. Hi le ka tung ciat a pen ahih leh hon om loh san. Khim Zing Zal Mang la phuak pa maw. V. Dam Lian Kap ahi a. Amah le la mi mahmah ahi a. Amah Khim Zing Zal Mang hon phuak kha huai Thangbawi Mangte, heutupa Thangbawi Mangte in hon sa huai. Amah hong om loh takin ah, a zi in ah cover ding hon sawl a, kei le kon cover a, ci hong pai ka hi a. I la lam tawh kisai na hih leh ka pu ka pa uh a pat ka thei sau khol kei na, la lunglut mi maw, music lunglut mi cu ka na hi uh. Ci di ahi di. Awle. Huci ahih leh la phuak mi le la sa mi i siam le siam loh pen thu tuam hi ta leh maw. La sa mi sang mah bangin le tu lai hi la phuak mi kitasam hi na ka thei a. Tuni tan bangin ahi la bang na phuahte hi ka na et ciangin ahi a hoih thei mahmah maw. Hiaite hi i tu tan ah bangzah khawng bang na na phuak ta maw. Pathian la hiam, gamngaih la hiam, zawl la hiam maw. Ka thei kei bangzah khawng bang na na phuak ta dia le. La phuah hi ka hau het kei a ci ni. Dena i sakkhiak sa maw. Khialin ka na si ta cih tawh, heutupa Biak Suan in a sak mah, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Kitenna la pen maw. Kitenna la ahi a. Huci lo, heutunu lawmnu Salomi tawh khat ka sa khawm a, hong siam thak in cih. Huai ka phuak a. Huci lo a dang a tei rawl cih dih a hai sim milmel lai na ahih leh la khat ka na phuak ngei a, himah leh tun YouTube khong om a ahih leh bang cih dia. Kei phuah hong kici nawn kei a. Midang phuah hong kici a, an zawl lai hi a poi ka sa kei a, Pathian lai le poi a sa di cu hi tuan lo maw. Kei phuah tan banah cang nih bang na phuah beh sak lai uh a kipah huai lamin ka ngai a maw. Bang la pen a? Sonsamte kici na sak Sul Hei Aw kici maw. Ok, ok, zawl la maw. Zawl la hi huai kha kei phuah ka cih leh kei phuah hong hi nawn kei a. Hi leh tun cu amah ka theih dan in a om nawn lo, hon om nawn lo san hin ka thei a. Amah tungah bang hiam lungkim lohna nei cih ziak a kon gen hi lo in a, tua la na phuah khakte cih khawng non dot ziak a mah kon gen ahi a. A la tam phuak mi cu hi lo ka hi. A zawh la sa mi le ka hi kei a, dang in a, la sang mah in a music khawng, drum cih vel khawng a na lunglut zaw ka hi. Ok. Cih dei dei. Aw, huci le cu la nang mimal ah, nang a dia na phuah ci ni, nang aw nang suak khia maw? Na phuah kha 10 lak vel khawng hi ta leh, mi a di bang le phuaksak sek na hi cih hi a kiza maw? Hiai tawh kisai a bangzah a cih lam in a ka hon dong nawn kei dia. Tulai bang hi Kangkap na hon cih leh Lunthang bang i lungsim a hong om a. Kei bang hon muh ciang uh a hi Lunthang tawh bang hon nek mat sek ahi uh a. Lunthang bang hi le hi la gelh siam mahmah khat ahi a maw. Nang bang le hi tulai a dia hon thei lo bang om leh la gelh siam mahmah khat na hi cih hi ka na theih dan ahi a. Mi a di khawng la na phuahsak ciangin a maw, la rate tangpi khawng na nei hia, bangzah khawng bang na na hih sek a? Mi a di la ka phuahsak ciangin a, a chekna ding a, a kaih tawh mah bawl ngal di bang hi leh cu, a tangpi a la kaih ka bawl khat ka bawl ciang kha 1000 khawng ka la zel a mah. Ci lo a thu di khawng kha, amau a pat neu cik ci ni, a story maw? A story om zek khawng pansan a kiphuahsak ahi mai a, huai kha 2000 khawng kha ka la zel ci di hi ahi di. Ole, ole. I ut le hi, hia U Siam, Ginmuan Siam bang le hi contact a la phuahsak thei ahi. La pau mah a la phuak mi khat ahi cih hi ka hon gen lailai ahi. Ahih leh tua tunai zek a film kibawl Khitui movie kici hi hong suak dek pah ta ding ahi a, huai bang a le hi i unaupa Thang Gin Sang in a sak Gi Bang Khen Kei Hen maw, Gi Bang Khen Kei Hen kici, huai bang le hi amah phuah ahi a. Huai la hi ngai nuam ding a i kigingta a, den ciang a kha sasak ding hi. Huai mah in a hi amah la phuah lo deuh a tangval lai ua a na lunglut mahmah uh hi dia ka gintak khat, H Neng Za Cin lasak khat, khat peuhpeuh a ut ut maw, sa dingin a hun i pe nawn. Ole, la a na ngai ni U Siam a kipat in a. Dang in a ka lawm khat in a, hiai la deih a deih in cin hon sakpih zel a. Kei le Neng Za Cin la non cih leh, bang din cih ka lungsim a mah huai kon sa di. Ale. Ka vekin maw bang e? Chang khat le thu nawn na hi le poi lo, pur le la sak zom theih din maw. Tangka heina peuh ka lunglai hong kuai, ka san cim lo lia Zo zam aw, luan hi nu kham khan hon vei law ing e, puan bang nawl a, gi bang non khen, tua gi bang hon khen dingin bang din ka tong non dawn se hiam? Hih bang ding lam melin thei leng, vang ngaih sim thu lel lo di hi ve. Thuak siam dingin hon ging het ken aw. Zankhua hong sawt in huih hi lang hiauhiau, ka zal khun tung pan in hon gel veng. Gi bang i khenna nikhua sawt ta zong, ka lunglai gila na dai thei lo hi. Tua gi bang hon khen dingin bang din ka tong, non dawn se hiam? Hih bang ding lam melin thei leng, vang ngaih sim thu lel lo dih hi ve. Thuak siam dingin hon ging het ken aw. 90s lai khong ahi kilut suk mah kibang ahi nuam mahmah a. Ahi le, denina i gen khata a, la phuah le la sak bana music khong lunglut na hi ci ahi a maw. Drum bang ka lunglut diak na ci a, drum khong i tulai ina khangthakte bangin ahi a ngai na lawm lawm nawn kei uh ahi leng khang hong suak thak di i ci dia mah naupang cicikin cu on zil panpan ta uh a. Hiai tawh kisai ah i drum bang zil khak na na nei hiai kile tu ciang bangin a music khong na na sunzom to hia cih khong maw. Music, a biktakin a drum bang hi kizil khakna, mi kiang hi zil khakna ka nei kei ahi lele. Neu lai khong ina, hei banga kuang khong, kuang khong, tutna khong rem khawm ina. Tuna na minthang mahmah, lawmpa cih di hia, sanggampa, Sonmuan Steve Kit tawh, amau inn khong ah, cina. Amau music instrument bangbang hiam nei ciang huai khong zangin hai cina konak om to ning nung ua. Cini bangmah i cia la theihtheih khong sa in i cia a hon hilh tu le om lo cia ana neu lai lunglut ci dan ana pai kha ma. Huai nung cu cia kikhoih nawn lo, tutan pha kikhoih nawn lo, a cang a poimawh. Hui nina i cia biakinn khong ah a cang ina ka va tum kha zeuh a, huci hi mai. A ci le game khat na theih le la, na theih kei le la poi lo. I kap gige nga maw. Kap gige nga hi le le si ngei lo bang ka hi di. Kap gige ci. Kap gige nga hi le le si ngei lo bang ahi di, ei kei le bang ka hi di, kei bang hi ta leng, ei kei le thil bang hi ta leng maw, bang ahi di. Kap gige si ngei lo. One, five ta no, two, three, four, five. Ka gen diam? Na kap khial a. Ci ngai ngai lo di. Hi lo, hi lo, hi lo. Eno, kap gige nga si ngei lo kha. En ve to ha. Hua, en a le, en a le. Camera hi. Kap i le kisi ngei lo pi maw. Ci dan ahi. Ok. U ci le. U ci na i lut nawn dia. La competition khong ah maw, hiai i saptuam level lam ah hi zel lo na, huai sa sang zaw khong na na tel khak ngeina om hia, ahih kei leh songwriting competition cih khong bang maw, kei leh na tel khakna om kha ngei himhim hia? Saptuam level cih lo ah cu song, la kidemna cih khong maw. La gelh cih khong ka tel ngei kei a, saptuam level ahih leh i Singngat division a ka om lai in ka na tel kha a. Ok. I huai ah bang tan khong na na tung? I top three ka tung ci dinte. Ok, ok. Numei nih kha ka tung a. Numeite kha a o siang bah in maw. Ci kidemna khong numeite ngai, ana ngai na zaw deuh hia, ci si maw, ci, ciam ne hi mai cu maw. Oh, u ci ahih leh, la lamah i lut nawn pah dia den ciah kihoho mawk le hang. I ana ning kha deuh a, na la sak zaw ut deuh ahi en tuten. Tun dawn thak mai aw kha. Oh, dawn aw, dawn aw. La non sak sak ci lai a bang a. I dena i gen khak zual, i mabana Khitui movie, Paite upcoming movie ah, a lapi i ci zen diam ah, gi bang khen kei hen cih unaupa Thang Gin Sang in a na sak bang leng hi, a kaih le a thute hi aman a phuah ahi a, huai la hi i na ngai ding. Aw, heutupa Siam tungtawn in ah. Hei la hi i kei gelh mah ahi a. Movie maw, huai lam saite na hon sawl uh. Hih ci dan la poimawh ahi. Hon gelh thei diam man cia kei le, ka lungsim a om tenten. A om khat om a huai. En le ci mai ni, pasal mihing khat i hihna i na tuahsa khawng om tho, huai base a kha ka phuah ahi a. Bang hiam cin koi sawn hiam hong kigelh leh kei phuah cu hong kici lo mai thei. Huai cu poi ka sa kei a, hon sawlte tute thumanna le ken hon sawlna san uh mah, bangci gen dia hon sawlna san uh a pat kei a pat lungsim a suak le ka na bang khat a pat cia ka na gelh ahi a. Kon gen bangin ah la siam ka hi kei a, khatvei neucik kon gen sau dih. Poi lo, poi lo. La ka sak khakna zia ka hi leh la kaih ka bawl tam sim mahmah. Gospel lamah biktakin ah, heutupa K G Lian Khau te a bang kan bawl tam kha mahmah a, la siam tuamtuam, heutunu Ning Muan Cing, Cing Ngaih Lian, ei mi lakah top artist i cih zente, top singer i cihte na sa kha lo om in ka thei kei a. Ucia an la kaih kon a bawl zel leh, heutupa hon deihsak mahmah. Tu in ah Delhi a om, heutupa H Samuel Pau Saw Lian kici in ah la kaih bawl ding in ah hon gen a. Kei le thum le li hiam ka bawlsak nung in ah la khat ka bawl leh huai hi a aw banga a demo ka khak leh cia aman le i hon saksak mai ve. Nangmah mai non cia. Lele ken le, kinaupang lo lawmlawm nawn lo ai cia ken ai cia. Tu nungnung a ci zen ni. La va sak thak kha ut khol lo ka hi, ut lo ka hi, sawm le sawm khol lo ka hi cih leh, ka cih leh aman hi, hi lo ahi, ci-in ah nih vei thum vei hon gen a. Ama ziaka la aw banga studio record khawng hon nei kha ka hi a. Amah hi ka bang hiamna hi lo in ah, ka dam sunga ka mangngilh nawn loh ding leh hiai tan, tua non interview pih tan. Maban a leh hong om to lai mai thei maw, Pathian in leh hon sakpih leh. Hiai tan hon tuntu a, amah ahi a. Sum le pai ahih kei leh banga ka haksat ni in ah hon huh zel a. Tuni ciangin hon taisan ngei lo mihing khat amah heutupa Samuel tawh ka kitheih khak uh hiam pha ka kisa, amah ziaka hiai tan tung le ka hi a. Tua i gen ah hiai la pen ahih leh, gen a kon gen bangin ah kei gelh mah hi mah leh tunung cianga bang hiam hong om a leh a phuaktu kei hong hi khol lo mai thei maw, hong hi lo. Hi thamtham hi maw. Hi leh huai kha, heutupa Thang Gin Sang in ah siam takin hon sa, kei kha hon siam het lo ding ka hi, kon sa hi mim ding. Ale, ale. Melmu cilvang ngaih no aw, nang tawh itna sim thu sut nun bang nuam e, nun in nuam e. Lungtuang nih gel tui bang luang, khawm den din sianin siam hen i tong ciamteh. Khuam bang kipin kip den hen aw. Ka lah melma khuai bang hangin tun le zua le lenpih vualten tongsia lelin nih gel khen nang sim thu lel zong thamdong khen loh dia tong i ciam tungsi kha le sol kha in zong hon theihpih e. Ngaih aw phamna lo in gi bang khen kei hen aw. Palzo singdang za tam in sesum phunglunte vangin samgi bang ki khen kei ni aw. Sim lei buaina za tam lai, lungtuang mah ciang suan khawm ding sianin siam hen. Zokai tui bang luang khawm den ding. Kalah melma khuai bang hangin tun le zua le lenpih vualten tongsia lelin nih gel khen nang sim thu lel zong pham dong khen loh dia tong i ciam. Tusi a le solkha in zong hon theihpih e. Ngai aw, phamna lo in gibang khen kei hen aw. Nuam lo tel ei, nuam lo tel. I heutupa Siam hi la puah hi maimai lo ahi a, a man den in ah khawlbawl di dan bang, ahih kei leh a kisuan lah thu bang a hon gen a, a bik takin ah ei mi kampau ah hi la phuaktu ding hi kitasam mahmah ta hi a, den a ka hon gen bangin ahi i la pau mah a la phuak mi, la pau lo deuh a na phuak bang le om tham dia ahi leh leng, la i cih cu la pau mah a phuak thei mi hi kivang lo mahmah ta i ziakin ahi. Tua sanga nasa zaw sem a gam ngaih la hi in ah, Pathian la hi in ah, zawl la hi ta leh hon phuak to zel dingin ah i deihsak thu leng i gen ngal ahi. Ahih leh i hiai la tawh kisai ah maw, heutupa ka hon dong ding a, la sak hi in ah, la phuah hi in ah, i nidang tawh teh in ah tu hun tan ah bang i hiai tia nek zon na tak cia va kingakna veivu di hial hi kei leh leng i kilawm hun tawk na sa tho ta hia bang ci na sa, na muh dan maw, nidang tawh tu hun pen na muh dan bang a ci, i sum kimu tho ahi na ci hia bang a? Tua kisai na ahi leh ka ngaih dan, nidang sangin ah i music la tawh kisai na i changkang uh ka sa a, nidang sang mah i leh i ki bangci dia i kitawisang siam zo a. Himahleh nek zonna hi kei leh sum muhna di vai ah hi i a bik takin ah pasalte a dingin ah tak ka sa kei ci mai ni. Siangsiang in ah numei khawng hi di, ahih kei leh numei khawng deuhte a dingin ah ahih leh i den a i gelsa bangin ah numeite kha a aw uh hi in ah bangkim ah mi na na pakta deuh un cin, nek zonna ahih kei leh sum muhna, nek zonna hial hi kei leh le sum aw na mu zaw deuh un ka thei a. Pasalte a ding ahih leh i chance ci dia tawm mahmah in ka koih ve. Awle, i tua a hon gen cet hi a bang i kua i va demna le i gensiatna hi lo in ah i va sel nuam le tu i a siam kei ai ve a cih leh a siam deuh kei dia cih bang le om tham dia. I le leng ei society sung hi i heutupan gen khiat mah bang a kei le ka na muh dan ahi i numei pakta deuh i daw cih bang maw, lungsim a om a, i unau Mizote bang i suahpih i ci dia mah unau Mizote hi in ah i unau i suahpih lamte bang hi ta leh kitawisang dan a siam mahmah uh a, i amau lasate a minin va lo khol kei lele Mizote diakdiak bang hi cia i muh om nilnel bang ei mi hi ta leh bang a ci daw cih khawng hi i muh theih tampi om ahi a. Tua ziakin ahi kitawisana lam bang i bang a kidopkangna hi poimawh mahmah ahi. Society sung uh a neu bana i lungsim le hi ci deuh lai a diam cih kha lungsim ah hong lat mahmah ziakin ah ka hon comment zual ahi. Aw, u ciai le tuna a banah la khat i na ngai nawn diam aw. La hoih na sak mahmah, nang la phuahte hi hiam, ahih kei leh ken ka na theih khakna bang Dogal Hong Nai cih na cover pen bang maw. Huai khong bang le hi mi hon theihna le ahi a, nidang a ne cu mi na thei lo tham a hi le leng na hon a tulai khang a ten a hon theihkhiatna pen uh maw. I hoih na sak zawkzawk na ut uh la nih hon sasak lai di ka hi a, i nang phuah khat tawh Dogal Hong Nai cih pen maw. Huai pen cu kon request ahi dia, khat pen cu nang na phuahte na ut uh tu non sa hiam, ahih kei leh i delam ciah non sa hiam ah huai din hun kon pe nawn de aw. Gen nop na neih lele poi lo. Dogal Hong Nai cih lai hi i heutupa S.T. Hauzel phuah ahi a, heutupa Phamta Muan a ngaihte na sak ahi a. Tulai i khovel tawh kituak ka sak luat ziakin ah i ka cover ahi a, Siam ziak a cover, siam kisak ziak a cover ka hi kei a. Kon gen bangin ah, a thu le hoih ka sa, kaih le nalh ka sa, neu lai, ci zia ni, teirawl lai khawng a, cia, le tape record khawng na kingai ngai. Cia, nalh kisa, maw, nalh san a bei thei lo, hoih san a bei thei lo, cia kon cover ahi a. Ka cih bangin ah, Nervous Hau lotel ka hi a, tua le lama kha on tum litlit om in cin, mipi mai a kha lasak kha ka sak tawm ziak lei diam a. Nuam ka sa kei a, tun cu nervous in a, nervous lo hi ta lele sak teitei ngai ziakin a kon sa dia. Dogal hong nai. Dogal hong nai kon sa dia. Cang khat le thum na no. Ale, ale. Muikhua zing in dogal hong nai. Zogam Zolei git bang hong ta ni. Tun le zuate aw, hong thumpih un. Zota sulnung phin leiluang bang hi e. Singgam a hei tang Zota zatamte. Zogam itna tawp lo hiam un aw. Zaitha khuang bang khauhsak ni, singdang gam leilun in pal zo ta e. Nuam lua, nuam lua. I Dogal hong nai. Hei tupa Siam in a sak na ngaih nop leh YouTube ah Dogal hong nai ci-in ah na search le uh cin om ding ahi, cih le hi kan gen ahi. Hei tupa na hi Nervous Hau a ci a, kei bang le nervous hau mahmah ka hi a. Nervous i cih khawng kha paihkhiat theih hi na maw. Ale, maban ah pai nuam i hi a. Hiai ah, la tawh kisai himhim ah kon dot nop khat om a, i society sung bang ci leh a khang thei dia maw? Banah lasa mi le la phuak mi khat na hih ziakin ah, la sak sang mah le la phuah lam ah i pai zaw deuh maw? Na hihna hi hiai, lasa mite a dingin ah bangci bang nungcang hinkhua maw, zat a poimawh hi na na thei a, nek le dawn khong bang na ngah na na ngai poimawh tho hia cih kha entute theih din sau lo in ah maw, hong gensak le cin. I hinkhua mah, kei le i lasa mite daina nek le tak, tep le muam, nek le dawn ci zen ni. Ci ni. Ai te kidek poimawh mahmah in ka thei a, kei bang le, kuva bang, kei le lekha sial khong i ci khong kihi, kitep kha zel. Hi le huai hun ciang a kha i taksa in hong thuak maw. A biktakin kei bang i ka BP sang te lawi ka hi a. Tha chauh le cu, cia la ngaihtuah khong i nei a bang hiam. I tep le muam khong i hah hih khak le, nek le dawn khong i kisum kei le, i taksa in hong thuak in cin hua pat kha i lungsim le mumal lo cih dih a. Cin hua in kha i thil hih dih, etsakna dih, na i sep dih bang, la i sak dih bang kha dal mahmah. Banah kuva le lekha zial, tep le muam te bangin ah, i kam sung cih dih i gawl. Hon het kha lotte le i ziakin ah, i lasa mite a dingin cu, i tep le muam, nek le dawn a kidek kha poimawh mahmah in ka thei a, tua banah i damtheihna, exercise maw. Mai khong kha hoih taka lak hi leh bang a ci dia, ci khong. Ale. Hoih din ka gingta. I ci bang na hi, U Siam hi kingai niam na zizen cin den ciang a, i la phuak mi kha a hong tawm kha di la uh ahi a. Mi kingai niam mahmah, mi polh nop mahmah ahi a. Ka hon gen nop tak pen ang lut di ka hi, den a ka cih bang na hi, la na deih leh, na nu hiam, na pa hiam a di la a na om loh san. Ahih kei leh, kitenna vai bang ahih kei leh, na nungak nu na tangval pa, na it dan thu bang le phuahsak theih ahi, ci hi ka hon gen ding a, Kanan veng ah i om ahi a, kankhiat theih ding uh cih kei leh le, kei thu ah leng i kankhiat theih ding ahi, ci kha ka hon gen thakthak ahi. Ahih leh den ah neu lai in ah cih khong na hon gen kha mun sim a bang a maw. Neu lai khawng la khawng bang na ngai dopdop na hi a, tape record khawng le na hon gen kha maw. Hiai pen kha neu lai a na hun zat dan uh nuihzat huai simpi hiam, ahih kei leh bang a haihuaipi khawng na nawm khak dan khawng uh a om kha hia, la khawng tawh kisai a na lunglut mah na hih ciangin a maw. Hiai khawng kha na hon gen thei diam? Ngai ut, a ngai ut om kha thei ahi. Neu lai in a, singtang a ki-om hi ven maw, singtang khua. La cu kilunglut hi mai hi ve. A cian a ding a i tua, tun cu hong bangci dia hong active lo nawn kei a, ZAA te a bang ci kingai in cin, huai a music khawng uh, a bass, drum khawng cia a hot deuhte, te khawng kingai sang mai hi ut huai kisa a zawh. La phuah lam ahih leh i ka neu lai in a lawmte, a min uh kon gen kei dia, tu le an dampih lai uh a, i New Lamka a om uh a. I a cian a ding a la phuah tawm ci di hia. I gen dan uh kibang kei huai, bawng ek lak khawng a omte kha. Kel kum maw? Kel kum, ha. Kel kum la khawng maw? Khe guk nei, mit nih nei, bawng ek nawi in tengsak, vuahte lak a ka pitna ding ciang nei khawng la. Ciam ni pipi khawng la na phuak ka hi ua. Ni innkuan la khawng, a min min a cia na phuak ci dan khawng maw? La phuah tawm, hat a hat ka hi uh ko lawi kha. Ok, la phuah tawm na hat tua, tua le la phuah siang le. Ahih leh na hon gen leh hi, nidang lai hinkhua hi nuam mahmah hi a maw. Nuam mahmah ka cihna san bel tulai a khualai, mi nai va pawt leh le phone tawh maw. Ei bang le kei tho, tu ciang a nang le khang a om kha na hih ciang, nang le kha tho di. Nidang lai life na zat dan uh maw. Tua la tawh kisai sese lo ah maw. Ko bang hi ciang gen ta leng. Huan dai ci dam a dai ling khawng bang kibawh in ci khawng a kikhuk mai. Ei kei thau khawng tawh in kikap ci dan deuh khawng nidang lai hinkhua na zat dan maw. Sau lo hon gensak lai le cin. Hinkhua hi i mi i me le puam a kibat loh dungzui ban i khua omna zir in ah maw. Thil hi nuihzat huai pipi i kituak a, ka ngaihtuah thak ciangin ah ko kei le ka lawmte, a mi bangzah a mi khel mahmah in ka kingaihtuah. Sungte theih loh kal khawng ahi ai, i nawt kuang mah. Tu lai a vang mahmah ta dia. Matches a pang sai cia kuang. Aite khawng kitawi gu khat in ah a bil tawi in cin khat in a pang tawi. Huai gamlak dainawt khawng va kihal mawkmawk ci khawng ki-om. Huai cia mi vok khawng, a kile ui khawng cia va kikhin, va kithawhsak thang khawng kikam mah. Dena nan gen sing khawng a va kikal in cin cia a le kitun cia khat khawng kiluai suk mah. Kiluai suk khat in a bul khawng tem khawng a satan cia ci khawng. Cia Christmas vel khawng hi ta cia tangsam khawng mah. Cia kibawh ci khawng neu lai hinkhua cu, cikmah cia kimu ngei nawn lo ding hi lele. Ngaihhuai a. Ngaihhuai cih dih hia, ngaihhuai. Hi lele, tu khawng in huai khawng va, a va hi om ta zenzen lele cu kihai bawl mahmah dih cih dih a hun lai kha. A nuam cia theih ciang mah. I hiai hi tua i talk show pen a haihuai pi bang siam na in cin khangthak a nenten thei het lo dih ahi maw hiai khawng. I hiai khawng ziak mah le tulai depression i cih khawng bang maw. I nungak tangval ziak hiam ei kei leh bangbang hiam ziak khawng a kingaihsia pah in awk lum cih khawng bang thang lo mahmah maw. Nidang a cu cih hun dih le kinei lo ahi maw. Nuam kisa huai ziak ahi, hiai huai hun a pen tu hun a le kitung thei ahi. Tua na hairstyle pen kha huai 90s lai a ti dan ahi maw. Huai dan deuh ei kei leh ka puanhak silh, i puanhak silhte bang a huai lai a dan hong hi nawn ahi. Huai hun a kha i lut theih hi poimawh nawn ahi. I huai dan va om deldel dih cih kei lele cih hi ka gen nop luat ziak a, heutupa kha huai ka hon gen sak ahi cih kha ka hon gen ahi. Neu lai khua cu fel a kifel cih dih hia. Singtang a ki-om cih mah tak kuang kisil, singtang a i om ciang kha lui kinai e cu khua pua deuh mah, dai nawn deuh a kinai. Mai kha ko lawmta mi nih le thum khawng cia kithutuak in mi kisil dik kua hong kuan ta deuh hi cih le kingaihtuah khol lo. A lui pen a snil lua hi vio. Khua a ni ci a lui khawng a bawk kang ci khawng. Kisil dih ten lui a gamla zaw khawng a nai ci khawng mah ci. Neu lai hinkhua i aw lo la gen hi le cu kinei ciat cih dih inteh. Nuihzat huai pipi le tu khawng a cu va gen le lui khuat Tui va khah kang cih khawng kha. Vang sim mahmah ta ding. Bang a cih le thei lo ding hi lai maw. Lampi khawng cia, lui lampi di khawng khek in. Min, ei lampi bawl pen a zuih cia kipak cih kha khem khem khem. I la tel maw, no ma nuam a i lui lampi, i khuacia kha, lui kha, i tui bang le gamla pipi a va kitawi maw, kilometer 1 ei kei le kilometer lang cih khawng kitawi in, puan bang le cia kisawp in kihih to kaikai. I cih khawng ahi a, i huai dan a kha lut theih kik ahi. Dena ka hon gen bangin ahi. Hiai sih di khawng bang kilau maw, tulai te bang cu hi toptop maw, ko hiaite hi i paih mahmah a di. Ahi cih hi ka gen nop lawt ziak a hiai tungtang ka hon gen. Ai le, heutupa, la lam a lut nawn ta le. La phuak thei ka hi, ai kei le, a phuak pen ci den nan gen a, la hi cia sa thei ka hi cihna hong kitheihkhiatna, for example a biakinn bangah maw, huai stage a zum pipi a ka va ding a kipat a, hi cia lasak hong lunglut ka hi cih na hi a, ai kei le nang lungsim a om himhim a maw, hi cia na lunglut kha na hi a, cih kha hong gen sak le cin maw. Hiai ka cih zai cin kon gen lai dia non dawng mai na hi. Khenkhat kha la lunglut dih uh ei cu maw. Hi lele a stage a, bangci dia a piakkhiatna hun di om lo maw. Huaite a dina bangci bang a nang pan a na la na hi a. Dena zahkai na kici a maw. Huai tawh kisai entute theih dina a. Dena ka gen bangin a maw. Ka zahkai ziakin a tua ciang hong kikhonung pat thak ka hi a. A diktakin gen mai le ka kiphatna hi lo in a. Nidangin a W Hull Gospel Artist Ministry kici a, ante khong. Heutupa Khal Lun Tawm bangin ka thei a. Huai in a on collection ma, album a bawl lai in a. On zawn zel a huci lo, tanaute khenkhat bangin le, i Pathian la album kon sponsor sak di, sanggamte khat, numei khat tawh cin na ngaihtuah di uh a. Hi le kei kha ka na ut kei a ci mai ni. Ai, Pathian la sa di le cin le ka kisa kei a, cia Pathian la sak khong kha a dang a na ut khol lo. Ut khol lo ci ni. A Pathian la, a ka muang kei a ka cina lam hi lo in a. La sa khong cia kho va om a. Cia va om di le i khuasakna le bang hiam le mi ta le kipha lo. La bang sa hi ta le kha, bang a video e bang hiam khong mi ut tan ki ut tei di cina. La kihih zo tuan lo di cina kon a nia la i la sakna di chance uh, ka mu tam sim mahmah in le i. Heutupa na a mizia i ka zahkai ziak a offer tampi a na mu. I le leng hiai tan tung cia a vangsia khat ahi. A ziak cu tu ciang ahi YouTube bang kikhoih internet khong a maw. Sum muhna di vang a vang ta hi a. Nidang maw cu kiset bang ahi le mi hon sponsor bang om le cu kiset zaw a ken cia sum tampipi kimu ahi a maw. I a vangsia khat ahi. Ahi angin a tu ciang ahi khangthakte hi internet khong hoih siam hi ziakin ahi la lunglut hian a kithei a, i hiai lamah ka tempaina deuh ahi cih na kitheih le na kipat hun ahi cih i ka hon gen ahi. Ahi le a last penpen dingin a, heutupa Pau San Lian Samuel maw tawh la na na bawl uh le mi ni cia hon theihkhiatna ahi na cih Hinna Tui la maw. Huai pen non sa dia hucin a tawp lamah lut ta le maw. Hinna Tui cih la sa dingin a hun i pia hi heutupa. Luan hi luang lo lungsung kap e, tai khua vak lo zalna lai hun tungah. Mai mit sing lo tai khua vak zel ing. Lungdamna luan hi nul ding om lo. Topa aw, lungsung thawmhau a om, heh hong nem lo ding na hiam aw? Nang ngai-a mau ka kha dangtak lua, hinna tui ka sung hong luan aw Topa. Tai khua vak ding Hai bang ngak lang khat tang zan sawt, sawl bang hei ing e. Zing ni no suak ding ngai ngam lang, zing dai tui mang zel bang lel ka nunna. Topa aw, lungsung thawm hau a om, heh hong nem lo ding na hiam aw? Nang ngai a mau ka kha dangtak lua, hinna tui ka sung hong luan aw Topa. Awle, i heutupa tawh hun zat a nuam a, i na phawk khak ngei lo la hoih pipi phuakpa ahi cih bang leng tuni-in ah i musuah a, mah tungah a hun manpha tak hong piak ziakin a kipahthu i gen a, banah tua hiai mun a kizatna mun hi Lamka Karaoke heutupa Muanlal a ahi a, aman kiphal taka hong zatsak ziakin amah tungah le kipahthu i gen ahi. I tam semin a hiai karaoke va naih zel a, hih ci bang i interview hiam ahih kei leh birthday party hiam ahih kei leh bangbang hiam na hih nop uh leh leng hih thei ahi, discount hoih taktak nei ahi cih le ka hon gen ngal ahi. Awle, heutupa siam in ah hun manpha tak hong piak ziakin ah mah tungah kipahthu i gen a, tuni a dingin ah hun hiai tan ah i hun sak ding. Entute tengteng na vek un. Bye bye.